Gal hi kasubei tai ti chu la. Gal jouse gal akichai tina hilou chu. Jan hi la Pu PS in aseikhel khat anom kha in, naseikhel kati le la anom behseh poi hinla. A quotation chu kavet a hile, nagal u kajopeh tai ti thu hi chu. Aman gal kichai tai ti pa chu tongue slip ahi. Ana hethem ute sopite ho. Asungim hita chu. Gal hi kasubei tai ti chu la. Tunia Tracy kasasa kit chu. Gal hi um talou ahi. KNO President. KNO President. PS Haokip. KNO President. Inei ve. Inei ve. Kangpokpi ho khu Pathen helou hi vang. Ahe ve. Kangpokpi khu Pathen helou hi vang. Ahe ve. Pathen he hi um chu na. Ahe ve. Tah Chapa Lalgouthang. Rest in power. Tah Chapa Lalgouthang. Rest in power. Tah Chapa Lalgouthang. Rest in power. Tah Chapa Lalgouthang. Lalgouthang Singsit. Ama hi gal lai a thi ham? Gal lai a thi ham? Gal a thi chu. Gal inei lai tah chu tai na. Gal lai tah a thi chu. Na tahsan uva? Gal um nalai chu na. Gal nei vang. Delhi ten in langa gal inei uve ti ihet uva? Ihet u chu na. Chuti ahile, tunia thi pa hi gal a thi ahi. Peace um tam? Umlou pen na. Gal isat jing nalai u chu na. Ahile, athina gam, Kanggui gam, mipite khu Pathen helou hi vang. Helou pen na. Athina agam mite jong Pathen helou ahipouvin, Pathen he ahiuve. Chule, athina anam miten tun jong gal anei nalai uve ti hi Delhi a kona message in langa ikah mo hi. Khat le ni chun gal aum tapoi ti jongle ngaidam ute. Pathen min in na. Gal inei u hi. Gal inei jiuva, tuna isopi pa hi gal a thi ahi. Tun vang, Kuki nampi a dinga nathisan napeh ahin, nathisan hi mo lon lou ding ahi. Nikhat le ache masa, thisan ho toh hung lungkhom intin, galjona nikho le namin u hung kiphan tin, nangho thisan jal a chu leiset gam kichodoh intin, hiche gam a chu Pathen in Kuki chate tia eisem nauva eipeh u chonchan khanchan itho diu ahi. Chonchan khanchan kiti hi Pathen in asemsa nam mite apeh ahin, ama kilahna khat ahi. Ama kilahna khat a chu ithodoh theina dinga chu gam space ngai ahi. Hiche space chu eihon free tah a inei theilou jeh uva, tu chunga hi nei u hite. Lungna chimset in Pathen kihou thei u tin, lungna chimset in ichonchan, ikhanchan, eipehpau Pathen vahchoinan thodoh ute. Ti ahi. Na, hijeh a chu tahsa thu le lhagao thu hi kikhen theilou hi. 50-50 a che ahi. Tahsa peh a lhagao hithei lou, lhagao peh a tahsa hithei lou hi. Tuni kho hi, lai hung kikhom chang hi. Nangho khangdong hijeh a nache hi, ache thei thei kache uvin, tia sei, nute pate avangse nei ve. Tuni kho a min athisan ahinkho apeh ta ahile, Gate India Gate na, naboi a nahung man talou ahi jongle, Munirka Park na hi, nahung thei lou ham? Chelai na um ta hi. Ijah talou ham? Sum katoh nai, ti mana, compulsion ding hilou. Puna lou ham? Pung khat pung ni kai chu Munirka Park a, ei kapeh uva, ei inko uva, hung kitol u chu, APC a. Nu le pa ten tu chana nei support uva ahile, Delhi a jong hitabang condolence a kitep tep ngai lou hi. Khangdong te a ding ahi poi che, Kuki chate a ding ahi. Mi vang mit a vet ding i tam uve, ka kipah e, ahung kalsong jouse na chunga kipa thu ka sei. Ahin, adih tah, adol tah kisei ding hile, Letena hiche jat thum jat li i pha phi uva lom ahi. Kipatna taona mang kiholmo lou ding ahi. Kikhenna taona mang ding kiholmo lou ding ahi. Ajeh chu alukang ahilou le kum 50 60 nu le pa te dim ding ahi. Kikhop khomna taona man ding, khenna man ding, taona kiti ding le alukang kihol ahi. Na, ahan kihol ahi. Ibola tunia KSO Delhi ten kaholmo hita. Nu le pa te. Na kihol kha phat diuvin kahung ti uvin ahi. Hichu hintin, Haolhasi lou jeng in lang, sopi Lalgouthang nang jong, na dalhah na insung mi tiang lunghem uvinte. Hijongle, Kuki thi a thi nahi jeh in, Kuki mipi jousen kahin dinpi uvin, tu phat tah jeng in lang, Delhi a um Kuki chate hon, lungthim gil penpen pumin kahin geldoh uvin, nanga dingin jong taona kahin nei uvin ahi. Tah chapa! Rest in power! Tah chapa Lalgouthang! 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 Rest in power! Chu hintin, chule, atahsa, athisan anai toh a, akisukha nute, chule adang dang jouse jong, jana sanpen kahin pe uvin, jona, gal jona, inei kahse uvin, lunglha louvin, gal inei jing uve ti hi, het u ahi. Koiham gal nei poi ti. Koiham gal um tapoi ti. PSO ki. PSO. Koiham gal um tapoi ti. PSO ki. Koiham gal um tapoi ti. PSO ki. Koiham PS. KNO president. Koiham PS. KNO president. Koiham gal nei tapoi ti. PSO ki. PSO ki koiham. KNO president. Hile gal nei vang. Inei ve. Gal nei vang. Inei ve. Kangpokpi ho khu Pathen helou hi vang. Ahe ve. Kangpokpi khu Pathen helou hi vang. Ahe ve. Pathen he hiu chu na. Ahe ve. Le Kangpokpi chu chuti ahile Pathen he kam ahin, Kuki len ahin, chule gal inei ve ti hi. Delhi langa kona hilanga message kapeh u ahi. Kakipah e. Jeremiah bung 24 chang 7. Jeremiah bung 24 chang 7. Kei Pakai kahi hetnomna lungthim kapeh ding ahi. Chuteng kamite hiuva, kei a Pathen u kahi ding, chutah le kahenga lungthim pumpi a hung kile kit diu ahi. Kei Pakai kahi hetnomna lungthim kapeh ding ahi. Chuteng kamite hiuva, kei a Pathen u kahi ding, chutah le kahenga lungthim pumpi a hung kile kit diu ahi. Lungset in ta chi hi kanung hin jui uvin lang keiin kan sim ding ahi ong. Kasei sei in jui ta diu vo. Jeremiah bung 24 chang 7. Kei Pakai kahi hetnomna lungthim kapeh ding ahi. Chuteng kamite hiuva, kei a Pathen u kahi ding, chutah le kahenga lungthim pumpi a hung kile kit diu ahi. Pathen phattheiboh piu hen. Hiche Bible chang hi Pathen in eihung vilnauva isimdoh sah u Bible chang avel a kahin sim ahi. Tulai tah in i society uva kikhelna um jingin, Pathen vilna hi ahetnom atam tan, lamkai lai lai talk show a pang ho gei gei in jong message ahin lha uvin, thudoh chom chom ahin dong uvin, hetnomna lungthim chu Pathen in apeh u ahitai. Kuki Zo lamkai ho jouse jong Hiche Pathen vilna hi ahesoh kei uvin, tampi hon atahsan uve. Ahin pom thotho diu ahiuve. Hichu Pathen thilgon ahin, mipite jong masanga ademdem tampi hon jong ahethem uvin, ahet bebe nom tampi aumtai. Tulaiya AAO nalai ho chu, la supaya Satan in amanchah ho hitabouve. Pona hih uvin. Tuchung current affairs ihet soh keiu ahin. Kangpokpi a thilsoh chu imu uvin. Phat chesa a hi Kangpokpi iti dinmun a ina um uvam ti hi Pathen in themkhat review bol ding lunggel eipeh in. Hin seiyin katin. June 2023 galjou a chu ipi ti am. Pathen Lhagao in thu ahin seiyin, June 8 ni chun. Chumasang chun Sugnu chungchang thu hi May 27, 2023 nia Pathen in Lhagao in nilhah a pung 6 a kona pung 9 makhai chan chilai a Lhagao gilou ahin sol ho chu thu ahin pohsah a, Sugnu chungchang thu jouse asei lhah soh kei hi, avel ven kasei tan, vel sei pon katin. Sugnu hi ni li sunga kichai ding ahi ati ahin. Sugnu area a kho kihal chai, ani ni a hal be a, hal be a kichai ni chu ni li lhin ni ahi. Chuchu ana heu hite. Chuteng le, chuchu May 27 jana hunga, 27, 28 pung 2 jingkah langa chu Langching attack ahin bol pan u ahitai. Chua kona sima chu ni li nia chu alhang ana kichai ahi. Chujou chun June 8 ni chun ipi ti am. June 8 isei masang chun June tarik 6, 2023 a chu Karan Thapar in The Wire ati interview a khu Meitei Leepun Chief Pramod Singh chun ipi sei am. Kangpokpi area lhang sese sumang theina ding manchah kanei. Kilometer 15 chan suse thei ding manchah kanei tia national media a kiphaosah tah thu ana sei ahi. Chulai chu Kangpokpi langa chenga um ho chun ipi nagel uvam. Nalung adong lheh jengin. Ajeh chu Kangpokpi chu bol atia bol dia gol u ahi. Chulai a chun najah thei uvam nung langa te hin. Amai lang jo. Okay. Amasa nukha dia nukha amasa di ho chu hena. Amai lang hon ajah thei lou, anung lang hon ajah thei. Akidang e. Sound system ajeh hena. Hin ha sei go in katin. Nai muda so jong le nakhut nan tun diu. Chu phat in kahung pen jiji di hi. Kei kapao phat le ko mang jiji hi. Chua chun Kangpokpi lang chu akihol lel lheh jeng uvin. Ikihol lel lheh jeng uvin. Chulang hi akichai mong mong di tai, upai ka nei pouve, ti an in a kampau in alhau uvin. Ajam ding ikichu uvin, jam louna ding jong ikigih uvin. Ajam man jong i um uvin. Gao thusei in jong chulang hi khatvei kichai di hi tia seisa hi, tia kei koma sei kaloi ho jong aum uvin. Alungneo lheh jeng uve. Diam? Ahile ihaimil u tam, igentheina ho chu. Ihat jep phat uva. Na, ilungneo dan dan chu ka feel ahi. Direct a, loi le pai ho toh kihou jing ahin. June 8 a chu, nilhah chu ipi hung ti am tia ahile. Pathen in ahin sol Lhagao chun thuphon anei e. Chuchu, chulai, chuchoi hon nasim u le, nei jui thei u hi. Page 6 na hin. Page 6 na June 8 na chu veleu chun. Ni nga sunga hiche gamkai hi namelmateuvin alonkhum ding ahitai. Sugnu chu ni ijat kati am? Ni li. Koudoh thei thei koudoh tauvin. Namelmateuvin hiche nakhopiu hi avelel lheh jeng uvin. Hiche ilah jou u le gal jong nga taute akitiuve. Nangmaho hatna a vang ni thum tobang natin jou diu. Chujou teng patchon nem kiheh tobanga baicha khena nahin lonkhum diu ahitai. Kei masang tah chu kisei hi. Na, hap thu jao lou a, thu kisei hi. A weightage kati pa chu, agimneina le akino dan pa le Lhagao chun pohna tah a sei pa chu, Sugnu chungchang thu sei toh kibang chet chu, a gravity chu. Koudoh loi loi uvin ti tah chu, seipeh loi loi uvin. Hiche a pet pet chun, oipi ho toh, oipin jong, lamkai ho, phone thei jouse phone in kei masanga, mi li le nga kahiuvin, loi le pai ho, phone thei thei, ka phone in, ken vang phone di kahao poi, khat le ni bou kanei in, Kangpokpi lang kachetna gam ahilou jeh chun. Sugnu lang vang chu mi tampi ka phone man ahi, ajan jan a chu. Hiche chu ahin, Chua chu, hitin ahin sei kit in, amavang agam lamkai ho hilai GMFDI muna tunia pat ni thum sungin keitoh kihou din hung uhen. Chuteng keiman agam u kahuhpeh diu ahi, ati. Na solution jong ahin peh tha chu. Kei sei jao lou ahi. Chua chu hiche thu chu kiseipeh ahin. Abol ding dan jong ahin seiyin, sepai hon gari Kangpokpi a toh lut masat ding u, sepai ho lut masat ding. Hichu a kona chu, na melmateu, lampi ahin honpeh uva hung diu ahi ati chu. Kei masang tah a, oipin KNF lamkai, Sir Thangboi chu aphone in. Loudspeaker in kangai in. Akihou in. Heu, hitabang thil um tai. Iboi diu ahitai. Nahung lou uva ahile ithei lou ding ahi. Abol ding dan jong, sepai ho gari hung lut masa ding ati le. Hoilai a in um ham vang kahepoi, window a dahdoh in. Sepai ho hung u de ati hi, kei masang tah. Hung nget ahi u, na Kangpokpi pao chu akai chu ken kathem poi. Ti chu asei ahi. Akidang tave ati ahi. Jing mama le nahung diu, nang jong nahung ding, ati chu ahi. Hinge tia chu kikhen hon ahi. Ahivanga chun, thu kajah dan chun, ajing jingkah in pastor khat agache in, ahung diu agam atai. Mun tina Pathen bel thei hi. Che khel khel ngai poi atin. Minister nun ajing chun, chilai mun oipin phone kit in, nei na taopeh uvo, aboi mong mong kahi tauve ahin ti. Ajipa vang ahin sol tapoi. Hinla, oipu chun convince ahi jeh chun athalheng ding, home pa jong ahin sol in, Pastor Pautingen Vaiphei in ahin joi in, mi nga ahung uve. Chuchu, June 20 a, June 20 a hung, June 8 ni a sei, June 20 a hung lhung ahiuve. Hitin asei uvin, Pastor khat jaonan, chiva sim leu chun akisun. Pastor khat jaonan, nam sepai lamkai lu boh cheh mi gup, mi gup joh ahiuve. Ahung uvin, Pakai houpina chang pumin akinungle uvin. Evangelist teni thu, nin thu eiseipeh diu ham kiti chu ahitapon, phone a loi ho asei ahiuve, aseipeh u. Pakai amatah in eihoupi uvin. Ilhahsam nau jouse seipeh uve, tin khat pan aloi ho phone in aseipeh in ahi. Na. Gal a thu jat toh amun a kikhehna, nahethem uva. Gal a chu oipin thu aseipeh uva, chilai kiphong hi Robert hi di ahi sao cho, amaho jong. Ahivanga, oipu Thangboi chihna chu, amatah hung theilou vanga chu, apel ngam lou. Beidong mama chu himai thei na. Ahin sol chu. Na. Adang ho jong amin phah dang kati. Representative ahin sol u ahi. Amaho bou hilou ahi. Hiche chu ahin, Lhagao chun, nam sepai kahiuve natiuva, iti le, nanam miteuvin namu tengule, atiu kithinga, lungmonna sanga, alung u ling lau jiu ham, tia question adoh chu. Na, akouva apho chu. Nam sepai nahiuva tia nangho koma, nanam mite chu kitadot dot a um thei ham, lungmong diu hilou ham. Nabol khel uve tia apho chu. Chuchun, nangmaho insung le oisung ding bou nagel tah jeh uvin, nagam u hi, nagalmiteu kapeh ding ahitai, tia aseikhum chu. Na, hiche a chun, alaina behseh uvin, akap jah uve, abon uva kap u chu. Chapang kam kap e tiu chu, oipu pi behseh sei chu na. Video ken phabep kavet ahi. Ken voice record a kona kahin jih doh ji ahi na. Chuti nitah a chu ka um lou, ahung diu ahi ni thum, ati nia chu kei ka um chu. Hijeh chun May 27 a suknu thu asei toh chun, a gravity, akhohse dan pa chu kibang e kati thei ahi. Amaho mi gup mo hi kei ka duty lai ahi jeh a chu ka jao talou. Ahivanga khonunga chu Pastor Pautingen Vaiphei a kona detail jouse jong ka kilah kit ahi. Cross check ka bol ji ahi chu a thu kisei toh. Chua chu lekhabu a ka hin sut ahi. Khatpa chun atouna a konin ahung kile lhu in, tol a akijam in, Pakai, hompa. Hompa hi na kidoh uvo. Amin sei pong kate, chulai hi mi jong kimoh phah phah thei lou. Hompa hi te he jeng u te na. Pakai ka chonse tai, nei ngaidam in. Kei chonset jeh a, ka nam mite agal lel uva, ka gam leiset u, ka chan diu ahile vang, hiva kijam den tange. Thokit da tange tin, alaichat tai. Alaichat pa hi oipi nei seipeh in, gift thupi mama ding ahi na. Alaichat chun kei eikou le pha ding hi a, iti na suhhing ham ka het lou e. Akisih dan dan pa chu gravity seina ahi na. Apengthah hita chu. Na, nam sepai ho mitlhi longa chulai a Pathen anga kitulut a kisurrender hi chu. Kachonse ati le apengthah, akisih ati na hi chu na. Apengthah sa jong hinante hijongle, nam ngailutna pa apengthah ahi. Pakai nge bangtah chet in um jou hih jongleu, ti chu aluboh sese hung in ati ahin, hijongle Pathen in kisih puma ajo chan uva, gam mite toh Pathen in abel jeh uvin, Kangpokpi District chu Pakai venbitna ana chang tauve. Pathen loupi hen. Anung cheh uva jong Kangpokpi a kibang pauva, aban bana hitia chu taona nei dinga, an ngol taona ding ho asei uva. Achu ahung lhung Pathen nia jong chu nam pumpi lampi lah a, highway lah a an ngol a tao ahiuve. Na, hiche chu Pathen abelnau, Pathen answer abol uva hing. Hiche hi Pathen in ina chan ding sa u, ina venpeh u khat, chupa tengle hiche highway khu galmiten tu jenga jong a policy u kibang hi chu. Federation of Civil Societies ho chun palkeh atum u chu Lamka hung go loupiu chu, akigon dan u chu namu uva. Press release ho chu lamkai sese khu Senapati lhun go hi ba chu. Akigo dan mong mong chu khu palkeh teitei di. Government akham nunga jong kigo teitei u hi. Hiche highway khu apoimo dan. Hiche khu apalkeh uva, hiche line khu asuhtheng ule, eiho idon talou diu ba chu. Lamka lang hon hu asa ai hon, hiche lang khu nabol mana, teging thei thei, teging ding tia kimo ti jong chu dih behseh lou ahi. Nam diplomacy chi hi, eihon, inam sepai, lam lamkai teu bol di sei sei jiuva, du dai tiva kitum tum u hi. Ibol khel u len pen hi sopite ho. Inam lamkai kitin chun abol khel u mitin abol diu mitin nang le ken judge nabol di hilou hi. Hijeh chun jan hi dunga WhatsApp a kona icha lou ibol lou chu dihlou ngen hi ngaidam ikithum diu Pathen henga sopite ho. Nam lamkai tin jadan hepouvin. Imelmate un chilai khu suhkeh tum bol thei thei abol ding ahiuvin. Panpi ngaichat, ngaina ding sum pehna ding aum uve. Mun jouse a ibol thei pen u sum ipeh ding u. Aneh cha isuhhoi ding u, isuhhah diu, akhoh jongle akon thei thei ikon diu hi nalai hi. Chilanga hi muntina hi mei ihal u ngailou chu. Thil kibol ho hethem ute sopite ho. Sadhguru kitipa hi Coimbatore base ahin, Hindu teacher nasapa ahin, ipi sei ama hin. India gam hi kidang tah gam ahi. Ipi dia kidang ham tia ahile, cha-om mi khat chun, na, hotel bol mi khat chun jong government run di dan ahi ti chu. India hi iti vaihom a iti pui di ham ahi in houlimna asei asei jengin Prime Minister pan abol le bol lou di jong advice ape thei e ti chu. India gam ahi na. Eiho lah jong chuti hi. Hinla abol thei lou khat um in cha tui tah vang aum thei poi ti chu. Cha tui tah aum doh thei poi. Ahivangin India run di dan ahi in Prime Minister pa bol le bol lou di jong ahi e. Ati chu na. Cha-om itam u hi eimi lah a hi. Sadhguru sei hi. Lamkai pen chu ti ding, KZCJ khu ti ding, CoTU khu ti ding na. Phat mansah hi, atong lou pen pen chu WhatsApp a eu eu hi. Ahi di chu hi tho tho hi. Pathen taona mang uvin lang lamkai te dingin ijat vei na tao tam tin na kidong le atao kha. Gal kipat a pat a lamkai dinga tao kha lou jong hi um mai thei nalai u hi. Lamkai ho toh ding sei sei vang vai. Ken vang phat tina kahet tina hi. Lamkai khat vei jong kadem kha lou hi tuni chanin. Lamkai hah dan kahe. Nam lamkai teng lungset um ahi. Nam haosa lam ikai le nom a, car kimu hi ahi va hopi hi vo kaden. Na, pocket money khat le ni anei u jongle ga engset jin nalai, ken ka engset lou hi. Hijongle, amahon Pathen abel lou pau hi kaboipi. Atamjo hon. Na, abel jong tampi um nai. Thuchi khat um kit in, small minds talk about people, big minds hin sei masa nge. Small minds talk about people, average minds talk about events, and big minds talk about ideas. Thuchi khat um e na. Mi lungneo hon, mihem aboipi uvin, mihem thu asei uvin. Alunglen jep ho chun, thilsoh umchan ho asei uvin. Mi lunglen pen hon vang idea, lunggel, thilbol di dan, thu asei uve. Tulai WhatsApp a ithusei ho khu ve tang bo, ihoulimna ho khu, GMFDI te, PS, na, KZC, chu chu, mi ngen, mi ngen iboipi uve. Na, mi lungneo te ive ti jong na kihet u ti. Chu chu hintin, chukit teng le, tuni kho in, apoimo thil khat aume. Pathen in. Vel seisei ngai hijongle vel seisei ngai di dinmun aumin. Chuchu ipi ham iti ahile. Chulai a Pathen vilna hi. Pathen a kon mong mong ahi hi ichan geiya ihet uva, ihet them uva, ipom u ham? Na, Pathen a kon mong mong ahi ti vang chu sure ahi. Na, itahsan uvam, Pathen a kon mong mong ti jousen khut in tung uvo. Atung lou na um uvam, in tha tung uvo. Na, Pathen a kon mong mong ahi, itahsan u chu na. Itahsan uva ahile, point nga prize kapeh ding ahi. Pathen a kon ahina point nga sei thei thei prize. Hung dingdoh uvo, interaction class inei diu ahi. Nomtah a isei diu ahi na. Asei thei um am, volunteer try. Ipi prize ham vang kasei lou ding, hoitah khat vang kapeh ding. Point nga Pathen a kon ahina. Kon khat holoi hi, please try. Dingin lang sopi in sei o. Point khat. Okay. Okay, hin sei nalai o. Mark kan pe ding nasei chai phat le. Ngana? Okay. Khut a piu te. Sopipa jong hoisel tai, kipa aumin, athi khel ahi, adin vanga khu Pathen pan avendoh ahi. Hiche laiya ding dinga nakoidoh hinte. Secretariat a thal kikap nia chu meichang in hiche laiya kha, ago banga thajung jong sukha ken kana jen ahi. Athi long kang dih chala ahi. Mi ni athi, athi be e. Mi ni thi a, mi ni, mi li athi e tiu chu. Khat ni kihuhhing lah chu ama khat ahi. Neokhat sunglut jep le thi sun asukha ding ahi. Athajung le ago bou sukha ahi. Lungset umtah hin, Pathen in ajon dam tai, Pathen ithangvah uve. Henge. Tua hi, ijou le nei kimupi o, ong. Kipa umin, hangsan tah le ngamtah a seidoh pa chu pachat um kasai. Hichea hin jong lekhabu a phaten akisun in, page number 328, chulai gaveu hite na. Achoi choi hon, chulai lekhabu a hin. Point chi lekhabu a hin, point phasahpi akisun e, at least eight points. Chikal val jong isei diu ahi. Point khatna chu ipi ham, Pathen a kon lhagao theng, Pathen a kon lhagao chu iti kihet ding ham. First John bung 4, chang 2, chang 3. Houbung a ikiseipiu chu ipi ham. First John bung 4, chang 1. Adang sese khu umlou tobang a ikihil jiu hi. Lhagao tapou tahsan hih uvin, patep masa uvin, atia kichai ji ta. Chingthei uvin. Na. Lhagao gilou, ahi hilou, chingthei uvin. Gache da leu chun, na o lou diu ahi. Na, nalut uva ahile lhagao chun namat diu, na o den diu ahi. Warning. Na, homework chu eikipeu chu. Degree sangpipi inei uva, Theologian College a iche uva, chi define ibol thei lou chu. Kei chun ahipoi natiu le lekha in sun uvin lang bang a tao uvin lang ve hitiuvin, jui hitiuvin, khah tao hitiuvin, ahung pa jong khatvei bolchah hitiuvin, nahung talou ding tin gih u tiuve Jesu minin. Ahilou le, Pathen a kon mong ahi vang le vang bang a lentah in tu hitiuvin, chuvai tin ipi asei nom am ti chu ngai hitiuve kati hi. Warning kipepe chu dihlou hi. Soma khat nakipepe uva chu neisei chenpi lou uva ahile, ka it thim chu. Hilou ham. Khah tao hitiuvin, ahung pa jong khatvei bolchah hitiuvin, nahung talou ding tin gih u tiuve Jesu minin. Ahilou le, Pathen a kon mong ahi vang le vang bang a lentah in tu hitiuvin, chuvai tin ipi asei nom am ti chu ngai hitiuve kati hi. Warning kipepe chu dihlou hi. Soma khat nakipepe uva chu neisei chenpi lou uva ahile, ka it thim chu. Hilou ham. Hiche ho suchen dinga soma khat nakipeu lou ham. Pathen in soma khat kiti hi, 100% dinga idei u hi nalai chu, amahon soma khat ipeh u le, qualification ipeh vang a chu, certificate ipeh uva, vangam kai dinga hope, kai le kai lou ding kihe nailou hi nalai. Ajeh chu khaini kimu mai nop nop kini a, koiman iphoh kit lou chu. Soma khat napeh a ahile, you are licensed to do anything, maybe. That's the kind of teaching, the level of teaching, the standard of teaching we have been through all these years. Hiti belbul a kipuipui uva hiti tiu hi la. La chu isah kit diu ham, ihiti jeh uva hiti uvin, ihiti u le hiti ti diu hi. Kan pat ding ham. Na. Amipi ho la chuti tama, Pathen gel a kigel a. Thu kisei jouse a joi sei jongle, ajo hi hen asa sang kijui teitei chu. Gaosap kichang khante kitia. Ala gaosap ichan u ta chu men sopite ho. Gaosap changte nam genthei. Tu idinmun u itobanga genthei vannoi a tamlou ahi. Phatthei kichang nailou hi. Phatthei boh dinga hung pa jong i welcome ibol lou chu. Chiang chu kihetdoh lou chu mem. First John chapter 4 verse 1 a question kibol pa khu tua answer kibol chu la ibola isim ji lou ong. Tua chu ipi ti kisun am tia le, Pathen lhagao chu hichea nahet diu ahi. Answer chu la na. Jesu Christa tahsa phepua, ahung na phongdoh lhagao tapou chu Pathen a kon ahi. Seibe ding umlou. Very clear. Hichu precise kiti chu English pao a. Line chomcha khat isei a thu tampi kihop pa khu precise answer. Na, theologian, scholar khat kadoh ahile, WhatsApp message dimset a sut kasim chai lou, kalulhu pa hi answer abolna chu. Hichea chu chi hi, hilou ham, answer, ipi jat nasut ham. Hoilai tah chu nahilchen got a nasei jouse jong kikal lemlum a nasei ham kati le. Chi hi a simple behseh, ati chu answer chu. A simple behseh nati ahile John sanga chu nang chingjo a nakigel chu la. You are wrong there. Kei hi Pathen lungset a kahet chu experience hung semsem ahile. Lekhabu a page nga kisun jong khu minute 10 kah a kicheh chet a ichapang te kihil thei chu. Doctor hung hi tila khu page by page kihil a. Page nga chapter khu pungkah khat sunga jong kihil chai jou lou chu. Ihung experience a le ahil dan jong nop, ihil hon jong ahet thei. Simple di. Hijeh a chu oipi tenin jong ahin bol jing lhon a, amani hi spiritual specialist hi hon chu. Lhagao gilou amat u khu. Lhagao gilou amat u khu, baicha khen a amat uva het jing chu, aki amat u chu mem. Abai dan dan khu na, kei jong kaga pat teng le ka nervous e, kakhut kithing ahi. Ahivanga dih tho chu. Ei kichat tho hi. Na, hiche pi chu pastor khat chun talk show a chu Bible kisei tabang banga, taona jong kadampi a kakhut kangap a. Bible kajui e ti chu. Chi hi ahivanga Doctor Reverend Doctor Seiboi Guite in chilai mama asei hin, Bible hi basic ABC hi bouve. Ilet cheh cheh u le chi sanga thupipi bol diu ahi ati chu la. Na, hiti ho pou chu koi joh chu nalhen diu tam mipi te ho. Tuni khoa hi, homework eiho kipeu chu, eihung kiguide talou hi chu. Nahung kilhau uva, humpi hon la nahung kilhau uva, kung fu them them chu nahin diu. Na, nakiveng lou hita chu. At your own peril you are left. We are left so unfortunate. Guided kihi talou chu. Pathen Jesu Christa tahsa phepua, ahunga naphongdoh tapou chu Pathen a kon ahi. Point number 1, very strong. Kahin simdoh ding ahi. June 14, 2023 nin hitin asei e. Keiman leiset a kahung ding thu, nangho mihem ho sangin kathilsem hon, ju le va hon, akipanau khu asang jo nalai e. Ajeh chu nangho jeh a, mihemte jeh a keiman vannoi hi hanse kana lo ahi. Hiche chu nangho chung bouva lhung ahipoi. Hamse nalo chu ganhing hon jong genthei piu chu. Jesu Christa hung phat a chu ngailutna inei uva, Christian khat chun Pathen thilsem ho jong ingailut diu chu. Thingna louna itu ding u, gam imoh halhal lou ding u, gamcha ho jong neh lou ding, ikap lou ding u. Gancha ho toh ihinkhom diu chu. Eden hon a chu Adam le Evi gancha toh kina khalou pi a. Na, kum sang lenggam a jong chu humpi ho toh ichenkhom diu hi nalai chu thil umdan chu. Ahile eiho hi, hiti suhset uva ahile chun, something is wrong. Na, Jesu pen chu ala hi di banga ilah nailou chu. Athilsem ho ilungset thei nailou tina hi chu. I level chu very low hi nalai hi. Number 2, June 14 nin asei kit in, June 18 a sei kit taute, ania chu chom chom. Leiset a kahunga kalen laiyin, keiman kachan ding kahenai. Ahin, ngailut jal a keiman kathoh ahi. Keima hina in hiche ngailutna a chu, hiche bouva chu cross gal kajo ahi bouve. Tahsa peh a hung thu kisei hilou ham? Dih am? Kathilsem ho, kavantil ho, ju le va, ganhing namkim koimacha kathisan a kalhatdoh aumpoi. Nangho bou hi ngailutna sangpen a Calvary Cross a ngailutna a kalhatdoh kachate nahiuve. 31st October 2023 nia asei hita chu. Sopite ho. 13 October in hitin asei kit e. Tunia nadan u chu nason joh diu ham? Question. Eiho jouse jong kidoh diu ahi. Keiman kangailutna kakouna o nason joh diu ham? Question number 2. Nadan u chu nalhen diu ham? Question number 3. Tunia hiche ngailutna kalson dinga kakouna chate nahi bouve. Ngailutna na answer ahung tai, sopipa. Ngailutna ikou hi, ngailutna kou chu Satan in abol theilou thil ahi. Satan a ngailutna umpoi. Ajeh chu cross a keiman hiche dan chu kalheh ahitai. Na, unconditional love, khat le khat. Houbung khat hijeh a kingailut ding tina hitalou hi chu. A barrier akeh hita chu. Pathen cha nahi jeh a khat le khat kingailut ding thu asei hi. Hichu Satan in asei thei ham? Sei thei poi. Tunin kalhacha ho jong, keiman nangho sanga sangjon kamu chom deh poi. Ka angsunga keiman asangpen a kamu chu ipi ahi ti ham? Ahe he. Ahe he. Ngailutna neipa chu asangpen a kamu hi. Pathen loupi hen. Reverend Doctor kahi a, ahilou le Doctor Specialist kahi a, ngailutna kanei lou le, anempen kahi dan ahi. Sopite ho. Pathen in nalhacha ho jong, keima nangho sanga sangjon kamu chom deh poi. Nikhoa Pastor Reverend hon, chilai che hih un ati jeh a che lou le hung lou tampi um uvin. Ina online a veve a, Pastor ho kikah jeng a jong chilai hung ding nom tinten a ahivang aloi hon totopna nei ji le. Angih ngih jeh uva hung ngamlou kakoma hung kiphong jong phasah pi um tai. Chilai muna kache ahile, ka crusade jouse kikah peh diu ahi ti kicha jeh a hung lou kakoma thulhung jong aum e. Chuchu, chilai muna Pathen asei ahi na. Chuho jouse chu, palgai kal uvin tina thupeh ahi. Ajeh chu, ngailutna a chilai muna hung dinga kakou nahiuve. Chilai hung in kiti hi, eihon isei u ahipoi. Aseipa um ahi. Tunia kha aseipa hi koi ham ihet chen lou jeh uva iboi jiu ahi. Tunia ihet ding u ahi, ahelou jong nasei peh ding u. Tua thu kisim jouse chu, chilai a hung pan asei ji chu. Kei sei hilou chu. Lekhabu a kisun hi chu. Chuphat teng le chun, aban chal ding dan kichehsel ding ahi. Hichea hung pa hin, keima hatchungnung Alpha le Omega hingjingna Pathen u kahi. Vel tampi vei asei ahitai. Vel tampi seipa chu hatchungnung Pathen jo, ahat jo um ahile akhet lhih ding ta chu. Hatchungnung jon, hatchungnung kahi ati le, atet aumlou ahile ahi hi jeng e na. Second proof. Athumna chu, point thum ahitai. Khatna chu, tahsa hung chu kicheh ta chu na le. Tahsa hung chu lhau in aphondoh doh jing chu la, cross a kathi e. Leiset a kagenthei thoh jong hesasa hung kahi ati ta chu la. Tahsa phe thu sei chu mem. John, First John chapter 4, verse 2 and 3, ihet diu ahi ong. Anina chu Alpha le Omega, hatchungnung Pathen kahi, na Pathen u kahi, ati ahile, i Pathen u chu ana hi, ina hou jing pau chu. Athumna chu, vantil gilou ho jong Pakai a hi, anop nop amang thei e. Psalm number 24, verse 1. Vannoi a leiset a sunga um jouse Pakai a hi. Leiset le achunga chengte abonchauva Pakai a hi, thil ho jong ajao tha e. Chilai lhagao gilou ho, na Pathen u kihi, keiho dinga jong Pathen ahi e. Amani aphol lou chu kabol thei pouve ti chu la. I Pathen u thupi e. Thilsem pumpi sem keima kahi. Lunghei a nunnem, eiginga kathu ngaite chunga kalung alhai e. Sopite, Pathen in ijat vei ho koma chilai ho chu koma nachung uva kalung lhai e ti am? Tamvei pi asei ta chu. Khut beng ute, i kipa diu ahi. Vangam a sohpha, ka ingang kicholdo tan, nachunga kalunglhai e, ati ding chu, tua jong eihon ina ja uve hitai. Vangam a jong ija kit diu thil ahi e. Chuchu ivangphat nau hi. Job bung 1 chang 12 na khu ipi sei am? Pakai in Satan jah a aphai, anei jouse chu nanop nop galon. Ahinkho vang nasuhset theilou ding ahi, atile Satan akondoh tai. It's an instruction. Gabol in, gasei in. Na, gapatep in. Manchah hi chu. Service. Na Pathen un keima kam in hicheho chu sei jong kaseidoh theilou ding ahi, sei jong seiponge. Na Pathen un kanop kadah a eiseisah ahi. Keiman hicheho chu boltheina le seitheina kaneipoi. May 6, 2023 nia, Lhagao gilou kiphongpan asei chu la. Kanop kadah a eiseisah ahi, ati chu na. Job a chu, nanop nop galon, ati chu. Chulai a pa hin, kanop kadah a, chulai a hung kiphonsah ahi, ati chu. Tamveipi sei chu, 100 vei beh hin ti, chulai a jong asei, chulai jong asei. Lekhabu a kisun maimai jong hi, 30 val vei lang chu, kanop kadah kasei, chulai a kahung kiphonsah ahi bouve. El kile ba kikana sei chu. Na. Ale, hiche lhagao gilou mangcha na Pathen un kanop kadah a eiseisah ahi, ati ahile aseisah pa chu, tulai a ihung vil jing pau chu hi. Aseisah pa chu, asei ding jouse seichai tai tia, December 5 ni, 2023 nia chu, ala asa. Tu kalhung talou ding ahi tia, hung talou chu. Eihon ahung lam lam jong ihaimil tau chu, thingthing a sei a. Pathen lhagao pa bou iboipi tauva, vantil ho bou hung tah na, Pathen toh. Ahivanga tulai a hi, lungthim se chu a thil ho hung kiti ti nalai pa chu. Ipi ti nagel mong mong uvam dih thei ding hinam. Ahung lam jong kihe talou, atoh ding asei pau chu, asei a kichai ta. Job jong chu, Satan permission kipe a, bolgim thei chan a bolgim chai a, ajolel phat a, ipi ti, vel kon talou chu la. Avel a, Job a gasuboi kha um talou chu. Job chu phattheina gin chang ta chu. Na. Hijeh a chu, tunia hi Satan, lhagao gilou ho hi Pathen in amangcha thei e ti proof ahi. Ipi amanchah dinga, iti bol dinga sei ham. Lhagao mangthai hol dinga hin sol hilou pi chu. Chulai a hung seidoh chu thil dang ahipoi, hiche gal hi itobang gal ham. Ipi lungtup nia hiche gal kibol ham. Koi koi ki involve a ham. Koi in ipi adei ham. Ima jouse chu jong kisun a. Akisun lou jong video record um hi chu. Hiche jouse chu audio tape a August 5 nia ningkum a Dettol pa chun athusei ho chu hung kileak doh a, asei lhah a, eihon ijah pat thu a, ajun lai a, chulai a, a Pathen pan asei chai sangin thil bou chu. Atoh gon jouse eisei peh u. Hiche sei dinga ahung sol a, achai a chu December 5 a chu ahung sol ta na. Jan hi a isopi pau Omte a hung chu na. Pathen in koi aman ta hung tua. Aizawl a kona hung pe chu la. Pathen loupi hen. Satan chu vel ni aman loupi chu la, Job toh patep dinga. Akin akichai le kinungle a Job atham kha talou chu la. Lhagao gilou ho chu kinungsol a athanei nau kidalhah sah hi chu. Tua hi ima lou abol thei deh lou hi chu. Khat Elephanta Cave a um a, khat Cobra um chu. Ahivanga thaneina neilou pi chu. Hiche chu amaho hung ding aphal talou, mun theng ahi e. December 2 nia jong chu, chulai muna video ka play got chu, ihet them mo behseh jeh uva chu, video ve mong mong utin. A LK Laba kiphon pa a thusei ho chu, thah vet ute, imu kha lou, YouTube a um lou chu, tia ka play got ahile, Pathen pa nom talou chu. Chulai a ka din a chu chulai a video track, sound track, cable chu dih thei lou, na boipi u le 15 minutes na la uva, ahung hi thei tai na ti uva, Elephanta Cave chu kan so a, kei vel ni ka chi ta, Maharashtra Lord Shiva umna mun khu. Ka hin vetsah got na hiu chu. Chulai tah chu lhagao vilna hung a, athu dang ka sei talou. Video khat jong ka play thei talou. Chuchun ipi vetsah ham, mo um um thei lou chu. Pathen lhagao kiphong kha lou a hung a, asei le bou in. Anop nop min akiphon uvin, anop phat teng le, a date a fix peh uve tia ana sei lou kit u hita chu. Ajeh chu lhagao chun, ka hung ding chu ka hung seisah got a mi Gabriel ka hin sol le nana lap pouve ti chu. Chulai chu evangelist te chu tahsa thil a na boi u hi chu. Pathen ana ready kha lou. Ahivanga kakitepna banga hung dinga got himhim ahi dan asei. Akidan dan chu, chunia chu houlhacha ho taokhom jing ni hin tin. Kei chu chi chungchang thusei ding le, thusei ding a eikou jeh uva chu hilchen ding. Mi dim jeng hi chu. Phat danga chu chulai kah bou dim jeng a chunia chu. Ipi kibol le le a chu mi chu ja chu idim u ham kalungdong chu. Pathen lhagao hunga video khatcha kiplay lou chu. Katao chu chulai Pakai ipi nabol na ham kati chu. Masanga chu hung nikho det a masei ji. Chunia chu phulou helou a, ikhat, inneipa hung lhailut a. Lhagao thu, thuphon um e, thuphon um e ati. Jeh a chu, ima kiplay talou, chulai hi, chulai mun hi mun theng ahi, video phalou ho kiplay na di hitapoi ti kalunggel a sei chu. Hiche se seina sasa tuni khoa, thilha ho, Koubru, Shiva ho hon tile tuni khoa navel sei uva ahile Pathen nagao sap diu ahi chi kasei ding. Natu nacha khanga gaosapna chan diu ahi. Ajeh chu, kum ni sunga chijena phat chesa thuthisa ho naphoh uva ahile, gaosapna kichan diu ahi. Kihet uvin. Nangho mo seisei thei thil ahipoi chulai thil hi. 97 laiya ibol nau thu kiseidoh ho, koima navet nomlou chu lamkai ho jong. Kina kitaote tina hi chu. Thuthi tha phoh phoh ti hi. Ihet lou, hiche ho toh category khat chet nahi bou chu, chuna in sei kit uva ahile. Thilha kihou lou ahi. Hijeh hin, tu ka point sei chenga jong hi. Pathen a kon hi kicheh sel ta chu na. Pathen a kon kicheh ahi tile, hiche thusei jouse, Pathen thusei tina hi chu. Hiche thu kisei jouse, isim soh kei ding u, lamkai kahi ti hon jong, Pathen lunggel nahet nom uva ahile nasei diu, hou lamkai hon jong, Pathen o kajah nom e tiu le, hiche hi ti hi. Pathen o kati hi nangma huhhingna ding le, houbung mite huhhingna ding bou kasei hilou ahi. Nampi huhhingna ding kasei ahi. Inampiu hi tahsa a jong huhhingna chang ding poimo ahiu chu. Huhhingna hi chi ni um ahi. Lhagao huhhingna, tahsa huhhingna. Kei sermon bol kahilou chu tuni khoa hi. Nasei jiuvin doctor hile damlou kivet in tin chia khuipi a gabol bol am tiu nasei uve. Kahet ahi. Kuki Zo kati jongle, Kuki tilou a, tilou jong nom e. Nanom nom nasei u koima respect napeh lou piu chu. Seithei suthei thei ti nai feelings neilou kihilou chu. Kei chua kadin hi. Kanop a ding kahilou chu. Pathen in einganse jeh a chu oblige kabol ahi. Pathen in ibola einganse ham atile nam kangailut hi chu sopite ho. Nam ngailut ti hi hiche gal um jou a pat a kanei hilou hi chu. MBBS kasim lai pat, 11, 12 kahi lai pat a kanampi dinga ipi kabol ding ham, min einoise u ka feel chu. MBBS kiche a, mi a hon hon a hon chim a, agam, a state an kinei uva, asuhsa umlou a, Manipur kahi ti jong jachat um, adu dan a. Icha naote katu kachate nachan ding kanop lou chu. Pathen kalunggil ahet ahi. Ima hijongleng chapang cha hijongleng inampi ding uva hi, ijat kabol doh ham ti hi, kisei phate hileu hen, at least lekhabu khat jih joh khop thei hita chu. Kaloi kapai ho lah a jong. Hitia hi lungthim se hi bou chu, kitilkhou te hilou piu chu. Hiche ho jeh a lungneo ding kile chea kiding hi ve ta. Chunga pa kive a, nam mihem khat ihi ahile, mi jat hi a hinkho man ding hi. Mi hon noise a, i numei teu mi hon kichepna nei a nopna um hi chu. Hin lom lou hi. I chate jong gampam a cheuva kiphalam dot dot a hinkho man uva min vetnem tah a hou chu nalai u nalou ham. Pathen hing kihou a hatchungnung Pathen kahou e kiti a ibola vaicha deh dua kium a bol thei bol mo ibol u ham. Muntin a houbung sangpipi nei uvin tampipi crore crore in sa uvin. Ipi bol u ham kahe tapoi sopite ho. Hijeh a hi nanop nop sei tahih uvin sopite ho. Hijeh a hi, tuni kho hi, ibola Kuki Zo kaman ham tile lamkai hon Kuki Zo man ding ti jeh a kaman hi. Simple. Lamkai ja ding hi. Nang Kuki ngolpi a, Zomi ngolpi a, imacha pha ding hilou pi chu. Sopite ho ingol behseh uve. Chingdom dom ute. Kei hi koima bat kanei lou hi. MBBS kajil a pat kakipat a pat a koiman pen khat jong athah eichoh peh lou hi chu. Van khel jong kanei hilou chu, second hand sanga third hand toh MBBS kajil cha hi bou chu. Selfish nom leng kaloi kapai tampi jong MBBS jil laiya genthei behseh a che nunga a inkote jong vet la leu hi chu. MBBS jil chu hah hi chu. Neh le chah jong hoi ngai chu. Kanop le ka selfish thei chu tuni khoa. Kanop nop a kavah thei hi chu. In le lou car kanei tah chu. Pathen lungset a. Ka selfish thei hi, chea kadin hi nom lou hi. Hiche jong hethem thei lou hi ipi ham. Muntina Pathen kihou thei nai, Pathen le kikah bou hi tia chu, isei mai diu ham Pathen vilna hi. Inat nau ihet lou ham. Gal thum li nga in face ta u. Pathen i kou kou jing u, i kihet mo sau, i bol ngai ngai i bol u. Chi gal kichai phat le, i melset ding ka lungdong ahi. Tua jong kipan ahi tai. Khamthei chu achom. Chilanga poppy i tu ding u, pahcha i tu ding u, chilanga rehab center i tu diu. Chilai product chu chibai mi ma ga diu, sit full full jeng di. Pathen in, na gam sutheng tauvin ati le, i sei koi koi kit uva, ibola kani bou sei hi di ham, corruption jong. Kitah louna jouse te i sei chop kit uva, article khat jong mi khat nan suda, naote khat lekha them khat in. Article chu nung ladoh in. Pathen in, na gam u sutheng un, ka ukhum thei poi tia ahile, asei chu kicheh chu la. Chi chu bol masa uvin lang hile chun abana khaini jong kitahna ban bana in sei di chu mem. Ima jouse na chopol phat u le meaning um ji talou chu la. Pathen in chivai hung vil pau hi, tahsa huhhingna di toh lhagao di ania kikop a hung vil u le. Ibola, America gam a hung te chu chilai hung thei diam ti question po chu thu na sei uva min asuhlhah dai u ham. Tahsa a jong min suhchimit ding. Jan hi BBC News ka vet chu. Gaza resettlement iti bol diam. Trump in keihon US hon hin bolpeh tauvinge atia, ahivang Arab countries hon nom kit talou. Jat chom chom kichu ta chu Arab gam, Gaza gam a Palestines ho dinmun chu eiho dinmun di hi bou chu sopite ho mo ei ei hi uvin. I jam cheh diu, Mizoram a i jam cheh diu, galtil a chu Pathen panglou hile. Chilai a lhagao gilou chun, thuphon a sei chu, nangho koma sei lou piu, na het lou piu chu, lha 8 sunga kipan go hiuve tiu chu. 8 month chu September, October hi di chu. Abol di dan chu mun thum a pat a itik a hin bol diu ahi ti chu. Manchah mun thum a sel uve, dih soh kei, lhagao chun asei. Asunga kona attack na bol in chaman lou diu, jia chu nini kiti pa hi ipi ti hi thei ham, totna na gel mai thei u hi chu. Asunga pat a attack hung kibol di hi chu. Phai sunga ho seina hilou pi chu. Chilai a mun thum a thal a hin koi ding u, thingnoi mi dim ding u, kei lunggel a hi, ka hisap dan a hi. Moirang ham hoilai ham khat a festival, Sangai festival tabang khat a hin bol ding u. Moreh a kona numei chapang ho hin thah doh diu festival ahin tiu va, pasal sese um uva manchah toh jing i mut kah uva i chai diu bou chu. I ki surrender ding u, i ne lo sa hal chai ding u, ahing hing i jam ding u. I hung kile phat teng le tua Gaza mi ho, Palestinian ho, a rehab center uva kona hung kile uva, a in uva hol mo tau khu la. City khu bang a ho, eiho haosatna chu imacha hi hi e. 1% jong alhing poi. A haosa penpen ho jong mi dinga imacha hilou bou chu. Kibol thei sah hi tau. Kei vaicha pen kahi bou ve. I che ding u, ima jouse gem gam ding, hoiya i chan diu, mi sei sei ngai diu. Chi chu October, September, October a bol diu tohgon hin, na Pathen phan pal poi, kei lunggon ahin chi jouse chu, kei kisonpi a, gal a bol u hiuvin. Tuhin ei kan chom tai. Ka thulgon jouse seidoh dinga chilai a ei sol ahi. Nangho kengto noi an koi ati chu la. Hiche chu ei pao a sei chu ibola. Thilha ho ve ko bu ho te nati thei thei ham. Gaosak chang un kati he tuni khoin. Chi gal hi kum khat a kichai thei di hi chu kasei chu May June a chu. Chi gal hi it's a win war. Lekhabung kasut ta chu. Chi hi, gol jou ding te, gol jou ding hiu ve. Kamu chen chu la, Pathen ei dinpiu chu la, a Pathen pao kikan chom ahile gal jo sai chu mem. Gal jou chu gal a kichai tina hilou chu. Jan hi la Pu PS in asei khel khat anom khai, na sei khel kati le la anom behseh poi hin la. A quotation chu kavet ahile, na gal u kajo peh tai ti thu hi chu. Aman gal kichai tai ti pa chu tongue slip ahi. Ana hethem ute sopite ho. Akipa val jeh a asei hi. Na, thupha tampi asei, thupha tampi jong abol, Pathen abel. Asei khat tongue slip jeh bouseh a chu mun tin i so uva. Seilou ding tin cheng i sei chu, Pathen adou hi chu sopite ho. You have no respect for your leaders, you are not fit to be leader. Kei koma jong complain ahin bol bol jeng un. Koi chom nei sa u ham, direct in phone tang ven kati ji hi chu. Aman mi sei ngai poi, akisei jong le kana poi tin, um le kaseipi dingin, tu jingkah chu kakichet lhonin. Mi sei ngailou, nang jong amaho seina ngailou piu chu la. Aman pi sei ong, Pathen pan chilai a, nahol lamkai hon kou khom uvin, tao khom bou bou in lamkai ho jong, kingailutna lungkhatna pe uvinge ti hi chu. Hiche chu ama nganse a jo lou chu, sei ngailou jeh uva. Kei jong mipite kou khom ding a nganse jeh a chu, kabol thei sen kabol a Pathen jal a, suhthei se tho a, sei ngai uva mi hijat kikhop tau hi la. Kei jeh hilou pi chu. Pathen jal hi bou chu. Na. Ahivanga, Kuki Zo chate chu chilai a iti iket mong mong diu ham ti chu thudih hi chu. Ahivang chu kikou chu, chilai bu phaten sim leu chun, chilai mun a kikou hi hou lamkai ho hi bou chu. Hou lamkai kalhacha te hin kou uvin, chuvang taokhom hen number 1. Haosa te number 2. Nam lamkai te, nam sepai te, nam sepai ten jong angai, haosa hon jong angai u phasah pin. Ahivanga, ahechen di ti, ahethem di cha cha ho hi. Opposition ichi phat uva, kikhelna le reformation kiti chu thil bai hilou ahi. Koima kikhel nom lou ahi, i um ngai ngai ki um nom ahi, hijeh a chu. Pathen a kon ahipoi, ahi ahilou, veta diu te, ti poi kilhep lhep le phat chem nga. Hitia chu, advantage i kilah u ahi bou ve. I kihil khel u ahi. Sopite ho, chuvang ding hi, Pathen in akou kou a, vel gup a kou a hung lou phat a, i joi pi sei tam. Kalhacha ho jong nangho sanga len jo hi pou ve ti ta chu. Alen chu amopoh nau chu alen. Kei doctor kahi jeh a nangho sanga Pathen mitmu a len kahi lou pi chu. Ka responsibility pa chu len jo hi chu. Pathen in nabol theina nahina kaman ding ahi ti le, okay kati chu. Tuni khoa hi na. Kalhin lou be hel, hahsatna tampi kanei sopite ho. Hiche tabanga chu, i nam sung uva institution len pen i nei u chu, houbung hi chu. Hijeh a chu, in sa a, houbung building khat kisa a, in 30 ham khat bou cheng hon, alhanga jong amon building asa tauve, hon jong sau te tia ki eng bol ding plan i nei u le, henge ti thei u chu. Ngol hoi ta hi chu. In 50 chenna building ni kisa khel chun, asum chu, chaga genthei ho chu school lekha simsah tau, officer tampi na nei diu hi chu men. Hiche jong hethei lou a, chun geiya, jana nei ta in a koi u institution pa chun tuni khoa hi eiho ei fail u hi ta chu. Hijeh a chu Pathen o hi ahet thei talou phat uva chu, tuni khoa kasei le, houbung hon adem e ti, pastor hon adem e ti lou. Akihetmosah pau kadem hi chu ken. Ayeng khan pau kadem ahi. Ajeh chu nam kangailut le, nam u genthei u hi. A solution chu va um hi. Ima jouse um jeh a chu. Chi kihetmosah pau hi ken kapom thei lou jo hi. Sopite ho. Mi kilhepsah sah tapou te tuni khoin. Avela kasei. Athumna chu, tua chu vantil gilou ho kiphong tau, Pathen a kon ahi kicheh ta. Alina jong chu, even Chinkholam le vantil ho kibol dan a kon a jong Pathen a kon ahi le hilou, het thei seng chu na. Matthew bung a jong kisun ta chu la. Lenggam ni kidou chu ding thei lou ding ahi. Beelzebub chu hiti Beelzebub in a nodoh ding ham na. Hithei lou hi chu, eiho het dingin seite. Thilha chu thilha in nodoh ahile, alenggam chu mang ding tina ahi. Matthew bung 16 chang 17, 18 na chu, Bible nei hon sim uvo, ipi kisun am. Matthew bung 16, chi lekhabu sim hon anung langa, anung lang jong kitah e, last page a, photo ahin. Photo section a chi lou chun chi lai hi. Mark bung 16 ahi ong. Mark bung 16, 17, 18. Atahsan te chu melchihna hicheng hin ajui a, keima mina thilha anodoh diu. Pao chom chom athou uva, khut a gulte adop sang diu, thina thei gutui don jong leu, ima tilou diu ahi. Ana dammo chunga khut angap uleh dam ding ahi. Na. Chiva kibol thilha kinodoh ho hi koi mina kinodoh ham sei uvo. Jesu ni um am? Khat bou me kei het chanin Jesu ni um a duplicate pa ti inei sei teitei lou vang kahepoi. Public view a live a thilha kinodoh kiti chu koi jouse bol thei hilou chu. Kohima a Koinonia Baptist Church a kona pastor hon thilha nodoh teng uleh room khat a koi uva. Lhagao a hat cha cha pilhing a pengthah sa ho bou in asunga um uva. Thilha ho chu anodoh jiu ahi. Video kila lou hel ahi. Athu kijah tho um hon eiseipeh thu. Akichop dan a pen dan ho, gul lima va dan ho eiseipeh u, amit hung san ti ho jouse hon live a imu chu. Na, chilai a jong imu jeng u Jesu mina. Asunga kibol gu chu ken kasei son ahile vang chu nanom nom nasei diu chu. Chilai namaichang tauva Jesu mina kibol pa chu. Chi chu jong chu idem thei nalai chu. Sopite ho, chilai a sei mai mai jeh a jong chu, thilha kitong jeh mai mai a jong hi, chiva Pathen, chilai hin Pathen lhagao acheng e ti hi kicheh hi. Nang le kei chilai hung jukham jong ihung mai thei u, apengthah lou jong ihung mai thei u. Chilai thilha pot phat le, koiham khat chu atham pai kiti kisei kha lou chu. Kidang nasa uva. Ibola miho chun thilha, lhagao a hatlou ho lutsah lou ham tia ahile, lhagao gilou khun chun chenna dia hol ji jeh a chu khat a lut he khante tiu chu. Jeh a chu, lhagao a hat chacha bou room sunga chu koi. Eiho chu chilai hi, ahung teng ule, van chung langa vet ngam lou chu la. Na, chemjam choi, vantil khat aume. Tua ka thusei pet a jong ka chunga um ahi. Ama jeh a chu, jungol vei khat hung jongle thilha in atham ngam lou ti hi. Chi compound sese hi, vantil ten busa hiu pi. Chung langa site hon jong chi lampi hi ajot jiuva kache ngam tapouve vantil aume tiu chu la. Ama mama na kiphon u chu la. Sopite ho. Ichan lom lom, Pathen in ipi example eipeh diu ham, ipi ngah nalai u ham, kei vang kalung adong e. Point li kasei tan, point ngana chu Pastor Elvis Nehlar helou i umlou diu hiuve. Chi masang chun, chi lhagao chungchang thu kaseina chun point lina khat kahap nom in, Jiribam a Meitei numei le chapang ho thina chungchang a hi. Kihal talou a, thinglhang mi chonna chon uva, avui tho uva. Hiche avui nauva chu, Arambai Tenggol lamkai, Robin Bangang jong kache a. Thu asei chu. Asei a chu, chi Kuki Zo chate ho, mihem jong hilou, mihem toh jong banglou, uicha tabang ganhing jong hilou, ipi phem ma minute khat lang description, narco terrorist, seithei jouse sei chai. Chi jouse hi, adinpiu khat aum jeh a, imai lo jou lou hi. Tia phondoh chu la. Eiho jong ibudou Pakhangba, ibudou i Pathen kom uva itao tao uva le khatvei teng le. Aman jong eiho ikithopi diu ahi tia kilhamon u chu. Collins kitipan, lhagao thu hegil pa hin ipi asei em tia ahile, nam ni akidou teng ahile, a Pathen teu jong kidou ahi. Na, chi ka lekhabu sutna jong kajaosah chu. Nam ni kidou phat teng le Pathen nu jong teu jong kidou ahiuvin, Pathen hat jo nei nei pa chun gal ajo ding ahi ati chu. Hijeh chun kagel jin. Hijeh chun kei May June lha chu gal hi josa ahi, gol jou ding te ihiuve tia ngampi la kakisei ta chu. Gal kichai vang kati kha lou chu na. We are fighting a won war. Gal hi josa, bol lou thei lou, ihung attack phat le kibol jiji a kipang ahi bouve. Iding jou uve, hiche nasan jong chu ha e. Ningkum lai chu Narasena nasatah in ahin phukeh go uvin, ni get jen kikapna lah a, meichang thi louna asot penpen chu Narasena kikap tona ahi. Moirang sa. Ni get kikap uva. Ani get nia chu meichang um talou chu. Din di um talou, dinna di um talou. Lungdon mana apoh thei ho khat alensah uva ahile na. Chua chu, akhoh lai tah a ga chu kha intin. Khat ho nung jam u. Chulai a lamkai pan kei seipeh. Pathen in eidinpi mong mong e ti chu. Nang le kei in WhatsApp a jan kha ngai sei a, ga kap tang, ga kap tang ti ho khu khat pa dede khun Moreh lang boi lai de sia chu Moreh jong ichan diu va um ahi, taona jal a isan, i safe u hi bouve, vel mo sei sei hi uvin. Pallel jong ichan diu ahi, Pallel sat da chiu va jong chu meibol in abup ahi, khu amu thei pouve. Meithal agin poupou le mun dang a kou pouve, chulai a phone call ahung ji e, houin dang a call pouve. Kei um pet jong le tamvei pi evangelist te hin kouvin taona in kithumpi jiuve. Update jong chiva kimu ji, first in. Akisukha um jong le hiche, nei taopi uvin ti chu hi jeng e sopite ho. Mun dang a chi chu um poi. Kasei phatna hi vang hipoi, thutah kasei. Hijeh a hi, ipi chu ikineh khah uva hi tiu ham. Na, ijat vei lom lom, seipeh ngai a, ijat vei lom lom. Kei jong ijat vei lom lom kapen ngai ham. Kei lekha jih ding tampi kanei chu, tua icha inaote ding lekha kajih ban um, kachai thei lou ahi. Kalungdut ka ong ngon pan pan e kati le, Pathen in chulai nang kadin ngai e ti ji le kakithah pa ji, chi din nan ding ahi, ajan jan ahi, jan khang khang kahung tou ji ta chu. Chi jong hi by heart, vel vel a kahin buso ji ta chu. Totna hilou chu. Sopite ho. Kei Bible sermon dinga hung kahi lou pi chu. Mathematics, physics banga, physics kahi e, tuni kha physics bolna ahi ti chu kalunggel a hung kilang in. Ajeh chu thilsoh ho toh. i dinmun pau hi, lahkhom kaikhom pa hi Pathen in hetna eipeh pa hi. Hiche hi eipeh pa hi, sei dinga hung ji kahi bou chu. Ijole pastor nahi sa kha le nahi lou diu hi. Tua kasei ho jong hi keima chihna kahe ding khatcha umpoi. Thuguh jouse jong tampi hi, kei koma hung kisei jeng chu ma kasah chu Pathen in ikhat vang abol e ti pa chu hi. Pu PS in helou thuguh jong tampi kahet chu, kaseipeh nom lou chu. Na. Um hijongle, aumdan in gel ute na. Hiche chu hi sopite ho. Nam vangpha u hiuve. Ajeh chu ijat degree medical doctor hina chun lekha simin percent tampi umin, Meitei ho le Kol ho dede, Bengali ho dede khu damlou tongkha lou a lekhabu in asim a, mark sang tahtah mu go tam u chu. Practical thing hin tin, medical kiti chu damlou natoh kha lou le damlou pass nunga sangpipi percentage mu a damlou mi ajot nom lou mi dimset hi chu. Alhoh bu a het soh kei u vang apply abol thei lou chu. Damlou toh ki interact di chan gei jong ahet lou e. Ajeh chu ward round practical class ho chu jam jam jeng u chu lekha bou sim u. Chuti banga chu tuni kho jong i dinmun u hi. Theology ahilou le Bible degree sang tahtah nei uva, tu i nam dinmun u toh i Bible pau hi correlate jong i boldoh thei lou uva ahile chu i fail u hita chu la. Ken abul a pat kasei chu la, Exodus ha simin sim ute. Pathen hi, chulai Exodus khanga Israel te Pathen jong Pathen ahin. Eiho Pathen ahin. Formula man jong eiho toh kibang ahi. Kaikhom ute, sutoh ute, seikhom ute. Nikho jong aman hi, calculation bol ute, Pathen in. Israel Six Days War, ni gup sunga chu ibola Israel chu gamli ajosah a, ni gup sunga chu achaisah jeng ham, bol inge tile Pathen abol thei hi. Upai umlou hi, mihem min mua chu 1965, 67 kum a, June 5 nia Six Days War chu. Ni gup nia chu Pathen in na, ni gup ni chan na toh a ni sagi nia kichol jeh a chu ni gup nia chai inge tile chai chu la. Pathen in chai inge tile eichaipeh diu chu. Eiho hi ni ijat a te ba lha ijat te le ham ken kalungthim a kagel chu. Neidoh thei u hi. Calculation ibol diu chu. Apply ibol thei lou ahile, ipi kana ham Bible sim degree nei u chu. Dih talou hi sopite ho. Pastor Nehlal hi tuni kho in Jonah min kamin vo nom ahi. Ajeh chu ipi ham tile, abul a pat a ama 5 May nia kona hi chulai mun a Pathen in nakou chu. Ama hung nam ngailu hi chu. Kaseiset hilou pi chu sopite ho. Kingailu jeh uva kisei diu kitham diu ta chu. Ken koima kadep talou di. Tukal. 2 years is too much. I suffering u jong is too much. I kiko ding u. Kho jong le kikhet diu chu ready kahi chu kholou pi chu. Kei chu kho jong le frontline a lhai dinga fit thet thet a kaum hi naginchat lou diu hi. Pasal hi ahile thal kap dang kijil ding a kho le lhai ding. Chulai kani a kho le Pathen thu sei ding a kho jong le mi taopeh ding nalai chu. Atho le thal jong idop diu. Fit chet chet di oi po thet thet a gal iche diu hi ti chu dih thei lou hi chu. Hijeh chun, oi, Elvis Nehlal jong Pathen nam ngailu ana hin hijongle, chulai mun a ama taina sei hi kadinna mun ahi. Pathen henga kataovin, hiche hi Pathen a kon ahilou le, Pakai nanga kon ahilou le, thipsah tan. Lhagao gilou pa kiphon tha cha in kati chai chet chet le thu thah hin sei sei jeng e ati chu. Nilhum keiya bot hi chu chulai hi, May 10 le tarik 10 nia chu. Ani lha a chu sei ta chu. Tunin nilhum kei jong chu kataovin, Pakai nanga kon ahilou le, thipsah tan kati chai le thu khat ahin sei le le ti chu. Asei dan chu kei sei tava puri tia bol nalai video kanei. A video proof um e, sopite ho. Na, declare abol chu. Ahivanga, ibola hung talou ham ama nana kidoh diu hi. Chi jong chu akisei doh chu chulai mun a, ibola hung thei talou ham ti jong chu. Video um hi. Kasei nom chu, i ngaisang pen u, i pastor pa jong Pathen a kon ahi ti chu, ana proof e. Ti chu kasei doh nom e. Hinla, ahin jom pai kit tapoi. May 11 ni 2023 nia chu ipi ti ham ti, May 10 nia chu Pathen Lhagao in, na houlha cha jousen puikhom uvin, hin puikhom loi loi uvin, phat aum tapoi ti chu pressure sang ta chu, jan jan a kalhei uva lekha katao uva. Abang kom le, Hoipu German min dinga katao, sei ngai jep diu ham tia, ken ka draft ji. Ama la, gal lhei le le, asoi jong kangau, jan pung 8 pung 9 lang chan hung. Ei pao tho sese, U Thanglal holoi ka ngan che, ken salang pao koi sese, ajan jan a pung 8, pung 9, pung 10 chan a chu, ka gal hei a, a in uva ka pe. Pathen vilna um tai hung uvin. Ka pe le le chu jing jing ka, May 11 nia ka ga che ahile. lam ho lhacha jouse meeting anei uve, Churachandpur Christian Goodwill Council hon. Chua chu executive secretaries jouse jao ahi ati uva. Synod muna khu aume. Chua kache le chun, ima jou kou se namupi ding ahi tiu. Kei kati ja kakicha kache ngam talou. Jingkah chu lekha kahop jou ai, pung 12 vel a in kalhun. Tia Pathen nache ding ta phut phut jing ta chu. Chua chu kakisil a, katin jou lou ta chu pressure sang val. Kei chu chilai a thuphon um dia jo kahung got jo. Chilang jo chu kache ngam talou. Direct a kamo che jeng. Kache ahile, phat kathum ahile ipi ti lou. 15 sung kasei. Pathen in eivil tauve hiti kati na. Pathen a kon ahi ti ken man kagel in kahe in kamu chen in hinla adih adih lou. Nanghon neihung vetpi uvin. Nangho hung khom ding in teme. Tuni mama jong lhang ho la cho nahin kou uve hung uvin. Kati chu. Hoi Pu Reverend Hemkhomang um, Pastor Onkho jong um. Chupat tengle Rose Infima te alen sese. ECA pa jong na, abona, um soh kei. Kasei chu 15 minutes kasei. Voice record jong kala, camera video jong kakoi nalai se. Chu chu Pu Mangchinkhup jong um. Hijeh chu. Tia inga du. Alu su su. Okay hinai kati kakipa se chu, kathanom che che kasei kasei. Nangho chiva nakikhop khom uva nahiti vang uva, houin jouse phai a, kichai gam ta. Pathen kona hoi ja lou uva hile, chilai ho jong se su, ding ding nalai dinga nagel thei nalai ham ti jeh a challenge kaga bol chu. Hung pou pou vin, Pathen nakou uve kaga ti. Hung malala. Achom beh khat in ahung doh kit in. Chuchu kasei mun tan, koima dem dinga kasei hilou ahi na. Hichena chu kasei nom chu ipi ham tile, jan hi lhamasa chun Reverend Rose Infima te, RPC, Executive Secretary pa program khat akisuto lhonin. Kum hija che nunga chu. Hiche ka kasei lam jong kihai mil got a. Aning langa eijui peh in. Doctor, May 11 nia ka meeting uva nahung thu nahung sei a chu. Pathen in nahin sol hi kicheh cheh a kahe, ati chu. Chuchu, lhakhat thu bou hi nalai chu, ken kahai ta chu, Rose Infima te, lhagao mi tah hi na. Kalunggel a chu, aleipi bou nahung lou ham tia kalungthim a kasei nom chu. Ahivanga ama dinmun a kakoi ahile, nangho pao tho, KCLF hon, KCL ho jousen nangho, chilang ho keiho hung ding ati nu ahi ati di kalungthim a, dong leng asei di chu. Nangho pao a hung kiphong a, nangho pao pastor hon, Pathen a kon ahi ti lou le iti kei kahung ding ham ati di chu. Chu alunggel a, alung answer ding ken kakihet chu. Ahivang agil chu, Pathen in nahin sol ahi chu, kicheh tah in chini chun kahe ati chu, kum ni jou a sei, kum ni hing jou ding kon ahi. Na, china Pathen vil na momo ahi tina proof khat hi kit ta chu na. Hijeh chun Pastor Neilal jong chun, chua phone ngal ahile, ajam sot behseh tai hung in, katep katep jin ahung tapoi. Kakihou tapon, kakithujah jing nauve. Hijongle, Pathen henga, ahetthem na ding kataopeh jingin. Reverend Doctor Ginkhamung kiti pan jong chun, May 12 chun, 11 ni chun, chilanga hung louvin chilai ana che in. Kei jong kaga tep le kha kakapeh peh hijeh chun. Nilhah in, message ahin lhah in. Pathen a kon mong mong ahin, kei jong phattheiboh kachang e, kakipah e tia message ahin lhah. Ama jong Zopau tho ho, Reverend Doctor Ginkhamung ahi. Pastor Jonah kiti pa hin chea jong Pathen thu vel ni vel thum asei tai na. KCC pastor hin kahe. Khatvei hi operation bol dinga kache chu Wednesday ni se District Hospital hi. Kalampi chena khun eina ngah in. Doctor Hegin nahi ham ati. Henge. Kei Pastor Jonah kahi. Keiman kei nai lekhabu chu a cover kamu le kamitlhi along jing e ti chu. Asung jong asim nai poi, na lekhabu chu keiman kei nai kati le kalungthim a hettheina eipe jing in Pathen in i dinmun u hi ahe in, i khankho diu jong ahe e ti message kahen kalung among he jing in mitlhi nei chu be ati chu. Chi bou seh sei ding ahi na ngai. Chi jou a chu aman Pathen thu vel ni lang ahung sei tai na. Doctor Didim PHF nu jong chu vel ni lang ahung in, May lai chun akipah lheh jing in nilhah jong le hin call in. Aman jong mi li mi nga ho lamkai hon pui ji in. Grace, Madam Grace jong professor hin GBC. Aman jong chi lekhabu last edition gei a chun achoh jing ahi. Pathen a kon hi ti. Agil mong mong e Pathen a kon mong mong e ti chu. Amahon message a isei peh u ahi.